Tule veel korra, kuule. Sa jõuad praegu. Jõuan või? Jaa. Tulge ette ära. Hoia, Martin. Jaa, jaa, hoia. Jaa, jaa. Nii. Tiimari trikk. Iga mees ei oska seda. Mille pealt näitame? Ma näitan. No tule, tule. Vaata, näed, ratas jääb seisma. Näed. Tehtud. Loha ka, oota, vaata, näed ühe käega. Vaata nüüd, vaata. Ei saa. Ei saa eriti kergele. See oli korralik trikk. Nendel on teid nimed olemas kindlasti. Meestel hakkas külm. Hirmus. Oksaga pikki pealt saada. Vaada, mis see kirsa teeb. Kirsa paneb lipsu selga. Hästi. Väga hea. Tuletõri veel. Siia paneb lipsu jälle. Kuie! Tiim arvan, vab see tuli reis. Kõrvalt sõitin selle märgi kõverat siit. Nii, aga siis on niimoodi, et ma olen viin kaamera alla. Ja siis hakkame asja vaatama. Saad käima juba või? Jah, tuli. Tuksa täivi juba reis. Ma tahan sealt tulla. Sa tahad sinna minna? Ei, ma tahan siit. Või siit äärest, sellest kõrvalt. Tule kirga uuesti, jääd peale. Kus üles? Ülesse siit ei saagi. Lebo ei, mis lebo on, aga nüüd uvitav. 180 esi ots oli väga kõrge. Lebo! Wolfpack. Kirsal pöid läks. Nagu Hispaaniaski. Naljatab siin.
Tiimar kuseb. Ei tea, teid ma jääd. Tiimar ära ette tule. Ei, ma tahan vaadata. Lõpuni välja! Noh, noh. Ma tahtsin ühte korraga. Rahu. Ma ei tea, mis see on. No nüüd tule teine korraga. See on üks äge liin. Täpselt kaamera. Downhilli vana tuleb. Mitte vaata kult. Proovige see ära sõita. Sparki mees tuleb. Noh, ma näen. Proovi. Näe. Sparki meil on mingid omad liinid. Ega keegi täpselt aru ei saa, kus ta läheb. No tule! Ma ei saa jalga kinni ju. Kirsa tegi jälle mingi oma liini. Tule mööda õiget liini, Martin. Rahulikult! Hop! Yes! Mine või üle? No vaata, mis nägu siis pargi meil teeb? Ei, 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 see on pargi kill. Ära mine, see on pargi kill. Ei ole tegelikult. Pargi kill on palju rohkem, see ei ole. Miks sa tuled niimoodi? Tõnk. Mul ei meeldi, mul on maja namsik. Maja namsik. Ma oleks on neuval. Ma arvan, et suured hüpped on palju suuremad pargi killeris. Kui see, millist hüpped. Ma tegin endale elu raske. Sa tegi muidugi raske, eks endale elu. Ma olen sobi värme, kus me olen suuri. Saan aru. Saan aru. Tear on triforks. Kuskile muja läheb, teisele poole läheb. They should be on the triforks. No, saan nüüd ikka õri ka ära. No, ta ei tohtnud meie aega liidest. Siit läheb ju. Fucking hell! Hea kohteli! Ja siis ma! Siit ei ole palju üles, me teeme täie pasaga nüüd selle.
National television. National television. Come on. He's everywhere. Minja è perdita. E qui con esti? Terve olete? Jo. Ma sain kuidagi maru hästi. Hästi veerema. Eks saame selle ratta üles ja kergemini või alla? Üles. Vilmis ikka ma loodan. Mis asi? Ma juba mõtlesin, kui ma siit tuli vaatan, et kurast, et see ei lähe üks alla. Agi või? Seda on vaja praegu, mehed. Seda on vaja praegu. See on täitsa putsis. Vaatsin, vend kukkus alla, mis nüüd kuradi. Kus ma kiirabisi üles ei vaatama enam. No nüüd on ikkagi siit niimoodi. Ma ei lähe enam. Jalgsi lähen siit. Lõpuni läheb mõõda teed või? Ka väga kuhugi rajal oli Mina sinna sessiooni ma küll Ma sinna sessiooni ma küll enam ei lähe Ma arvan kõtti lähe Tänaseks on see tehtud Kui lasu sellel väiksel asjal oma tuju rikkida